Como persona, Girón era algo extraordinario. Manuel era mucho Manuel. Una cosa es decirlo y otra cosa es vivir con él. No habería otro guerrillero más valiente que él. No tenía estudios, pero vista e inteligencia no había quien lo ganara. Pero Girón era más un hombre de acción. Para mí fue el hombre que mejor aplicó la política en aquellos momentos. La política de unidad por encima de todo, la unidad. Porque vine extendiendo las manos a los que me hicieron tanto daño. Y no les tengo odio, les tengo lástima. Porque la conciencia de esa gente no están tranquilos. Pero olvidar no. Una fosa común y una caja de madera en una bodega fueron durante 46 años su destino. El último castigo para quien tuvo la osadía de enfrentarse al régimen de Franco durante 15 largos años.